Tronglaobi Da Pikliba Angng ani Leikhidaba Amadi CRPF na Nongmeina Kappada Meoi ahum Khudakta Leikhidabagi matangda Commission of Inquiry Act 1952 gi MAKHADA Session Judge NTTRAGA High Court Judge na Inquiry TOUHANGADABANI HAINA KHAIDEM manina PHONGDOKKHRE TARAGI CHAISU gi Chairman amadi Citizen for Justice gi Chairman su oidiba KHAIDEM manina Paumi singa unaba amada haukiba kumja lising aniga kulhumdoi degi thoglakliba irang asi manipur thukaiba pamba amadi mapandegi changchilakpa illegal immigrants singna punkiduna thogalakiba irangni Masida India government yengduna laibana irang asi hena chauthorakpani masi phamungda tumduna leikhidaba Angng anibu minungsi leitana bom kapsinduna hatpiba amadi thodok aduda pendraba singna CRPF singna ngakpidriba karigino haina camp manungda changsenbada nongmai kapsinduna Khudakta Meoi ahumgi thawai mangkhiba akanba mawongda condemn tawi thodok asigi matangda chapchana inquiry tawgadabani amadi ex gratia pigani haina leingakna lauthokrabasu chapchaba tawphum thokpasing tawduna justice Phanghandabani Cherak asida miyamna irang sagat pigano haina apil torakli mass combing operation togadabani darkar erubdi and strike togadabani aduga surgical strike togadabani state government ja must sovereign power even state ki state masagi sovereign shakti le jaba constitution ki manungda list 2 ki manungda must chapchana chirinaraga thabuk toraga Angng ani haliba puki terrorist karma organization no rikti sengdora kene gi UK ne gi phare hai kana AI ne chu hai phabati chumamasu ya de mechakti AI ne dana yam thaganare hoje ekhoi awaba khodong chadaba yam namung chadaba potamada leire manipuri proja punamakche nache aina kogdariba press conference Kolon organization and the Yongzaba Taragi Chechu Alaman retired IAS IPS journalist professor doctor Mayam Sabani Madigi chairman Oina Digon Biapta Adulona judges retired judges Adula Ukinching the same citizen for justice Commissions of Inquiry Act 1952 gi MAKHADA District and Session Judge Leikhidaba Amana NTTRAGA High Court Judge Amana Inquiry TOUHANGADABANI Aduga Karma Mongda Nongmeina Kapi Kanana Kapi Karigidamukta